Hello, my dear children. Today is a Monday, and today is a lesson 8 revision. Балалар, бүгін сабақта сендер қалай танысу керек, қалай амандасу керек, қалай біз түстерді ағылшынша айтамыз, сандарды қалай айтамыз, барлығында қайталаймыз. Let's start for the first. Үлкендерге қалай айтамыз? Hello, hello, hello деп амандасамыз, иә? Ал сау бол деп айту үшін goodbye, goodbye, goodbye деп айтамыз. Достарымызға қалай айтамыз? Hi, hi, hi. Амандасу үшін және қоштасқанда біз bye, bye, bye деп айтамыз. Тамаша. Қалай біз өзімізді таныстырамыз? My name is Sam. Менің атым Sam. Okay, nice. Түстерді есімізге алайық. What color is it? It's red. What color is it? It's green. What color is it? It's yellow. Nice job. What color is it? It's orange. You're right. What color is it? It's blue. What color is it? Purple. Well done. Балла, ал енді сандарды еске түсірейік. One. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Five. Five. Six. Six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. Nine. Ten. Ten. Eleven. Eleven. Twelve. Twelve. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. Excellent. Good job. Балалар, тамаша. Қазір біз сендермен сандарды қайталадық. Сандарды ұмытпаңдар, қайталап отырыңдар. Балалар, бүгін бізге сабаққа Лилиям келіп тұр. Лилиямен амандасайық. Қалай амандасамыз? Я, дұрыс. Hello деп айтамыз, я? Hello, Лилиям. Окей, найс. Енді Лилиямнан сенің атың қалай деп сұрайықшы. Найс. What's your name? What's your name? Деп я біз сұраймыз. Тамаша. Енді мен атым Лиам. Қалай жауап береді Лиам бізге? My name is Лиам. My name is Лиам. Well done. And now, what color is your t-shirt? Лиамнан сұрайық. Сенің футболкаң түсі қандай? What color is your t-shirt?
Ал сендер жауап бере аласыздар ба? Қандай түстер көріп тұрсыңдар оның футболкасында? Yes, nice. It's yellow and purple. Yellow, purple. Well done. Тамаша балалар. Ендеше, қарайықшы, Лиям өзімен бірге не әкеліп тұр бізге? Лиям бізге кітаптар әкеліп тұр. Айтайық, бұл кітаптар деп. These are books. These are books. Бұл кітаптар. Біз есімізге алғандай, кітап көп болса айтамыз. These are books. Енді санайық, неше кітап бар? Келді екенде. One, two, three, four, five, six, seven. Well done. The seven books. Жеті кітап алып келіпті Лиям бізге. Енді біз Лиямен қоштасайық. Қалай қоштасамыз? Goodbye. Goodbye, Liam. Yes, well done. Балалар тамаша. Тағы да бір рет айтайық. Goodbye, Liam. Well done. Балалар, осы сабақта біз сендермен барлық өткен тақырыптарымызды қайталадық. Үйде тағы да бір рет қайталаңдар. Лиямнан оның атын сұраңдар, амандасыңдар. Қалай Лиям жауап береді? Осы футболкасын түсі қандай екенін. Қанша кітап алып келді осыны байқылығын айтып, қайталаңдар. Our lesson is over. Goodbye, my dear children.